Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij tsa Hmoob txhua leej txhua tus, zaum no kuv ho rov qab npaj tau ib txoj dab neeg los rau peb mloog ua ib ke, ua kev lom zem rau peb. Txoj dab neeg no muab tham los rau peb sawv daws tau mloog ua ib ke nyob rau lub sij hawm no. Nws muaj npe hais tias yus yuav tus yus nyiam tshaj luag tsis tshua nyiam yus ua neej tsis kawg no na mog, los yog kev hlub tsis kawg no na. Txoj neej neeg no muab piav los mus rau xyoo 2000 los mus xwb no mog peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Tus tub los yog tus hluas nraug lub npe hu li Yaj Koob, tus hluas nkauj lub npe hu li Paj Suab. Ob tug no yeej tsis tau ua nkauj nraug sib hlub los yog pw ua ke, nyuam qhuav chiv pib ua nkauj nraug xwb no na. Nyob rau lub xyoo ntawd ces tus tub Yaj Koob no nws lub zos ho nyob rau pem Yaj Sab los yog rau pem roob. Ho tus ntxhais hluas nkauj uas Paj Suab no nws lub zos kuj ho nyob tsis yog hauv nroog kiag tab sis mas hauv ntug nroog yog ib lub zos loj. Tus Yaj Koob los yog tub Yaj Koob no nws txawm kawm kawm ntawv pem no, pem nws lub zos tas li pos tsib xwb vim tsis muaj nto, mos ib nce mus tas pos tsib los yog chav tsib hoob tsib ntawd xwb yom, ces nws ho nqis mus kawm txuas ntxiv rau nram nroog, ntug nroog uas Paj Suab lawv lub zos ntawd. Ces tus tub Yaj Koob no nws tsis yog ib tug neeg dab dab tuag, kuj tsis yog ib tug neeg zoo nraug, yog ib tug neeg tes nrab. Nws yog ib tug neeg uas txawj hais lus maj mam hais, tau luag tej hais tas nws mam hais xwb. Nws yog ib tug neeg zoo li siab ntev ntev, hais lus sib nrhav uas zoo li no xwb yom. Ces niam txiv los yeej tsis yog neeg muaj muaj, yeej tsis yog neeg txom txom nyem. Niam txiv lub niag neej tsuas yog noj nyog nyob nyog xwb xwb. Ho tus ntxhais Paj Suab no los niam txiv yeej tsuas yog noj nyog nyob nyog ib yam xwb xwb, tab sis nws yog ib tug neeg kuj sim dab tuag kuj sim zoo nkauj, yog ib tug neeg me ntsis doom rawv los yog tus neeg dub tes rawv. Nws yog ib tug neeg uas hais lus nrawm nrawm los yog ib tug neeg uas hais lus cauj tsem tsawv. Nws ho yog ib tug neeg kuj tsis loj loj siab siab, nws yog ib tug neeg uas yuag nkas, tes taw tsuas yog du lug xwb, yeej tsis zoo nkauj ua leej twg thiab. Tab sis mas tus tub Yaj Koob no nws mus kawm ntawv ces nws txawm pom, ces nws ho zoo li nyiam nyiam thiab ces nws thiaj tau mus tham. Thaum chiv thawj mus tham ces kuj tso dag tso luag yam kuj zoo li yuav yog ua nkauj nraug yuav zoo mus thiab. Tab sis mas tham thiab tham tom ntej no tom qab no ces nws txawm pib cem thiab pib thuam tus tub Yaj Koob no. Tus tub Yaj Koob no yog nws mus nws xwb ces Paj Suab no nws yeej tsis kam tham lawm. Yog hais tias mus txog tus ntxhais Paj Suab no nws pw hauv tsev lawm ces nws, Yaj Koob no nws tuaj txog nraum zoov ces nws hu ces yeej tsis teb li na. Yog yuav teb ces yeej cem kiag hais tias, tus niag neeg dab tuag li koj, kuv yeej tsis ntshaw qhib qhov rooj li os no na. Yaj Koob mus hu los Yaj Koob tsuas yog hu hais tias, Paj Suab, koj puas nyob hauv tsev os? Thiab koj puas tau pw thiab puas tau tsaug zog? Yog ho tsis tau tsaug zog lawm no puas kam qhib qhov rooj es kuv nrog koj nyob ib pliag no na. Ces Paj Suab yeej thaum teb ces teb, tsis teb ces yeej tsis teb li no. Yog tias nws teb ces nws yeej cem kiag hais tias, kuv nyob los mas, tab sis mas kuv yeej tsis ntshaw nrog koj nyob li os na. Tus neeg dab tuag zoo li koj ko, txhob tuaj tuaj tham kuv, kuv ntxub dhau heev os no. Ces nws mus tham zaum ib los hais li no, zaum ob los nws mus ces nws tseem rov qab mus hu thiab. Ces nws yeej cem hais tias yog yuav thov ntawd tuag thiab xav tuag no ces thiaj tuaj xwb no na. Ces ua ib tug hluas nkauj cas yuav hais lus phem tag npaum li no ces Yaj Koob txawm tu siab zuj zus lawm na, tu siab txawm mus pib mus tham zuj zus lawm. Ces muaj ib zaug ces muaj ib tug tub uas hu Koob no, tab sis kuj yog Yaj Suab lawv cov uas, Yaj Koob lawv cov kwv tij ntawd thiab no, tab sis nws kuj hu Koob no thiab no ces nws txawm tuaj mus tham ces tus hu Koob no ces nws ho yog neeg muaj nyiaj, niam txiv los yeej muaj nyiaj, ho vaj tse los yeej zoo nrog luag tej xws li mab thiab sua tej ntawd no. Ces tus no los kuj zoo nraug thiab yog neeg loj neeg dawb na, ces mus tham Paj Suab ces Paj Suab ho nyiam. Ces muaj ib zaug ces nws tuaj mus ces nws txawm tuaj mus ntsib uas Yaj Koob ces Yaj Koob los kuj tab tom yuav tshawb sim tuaj mus tham hluas nkauj thiab ces tuaj mus ntsib ces tuaj mus yaum Yaj Koob hais tias, wb mus tham Paj Suab seb koj puas mus no wb mus no. Tab sis mas nws yeej los mus tham li ib ob hmos los lawm ces Paj Suab los yeej nyiam lawm os ces ob niag txawm ua ke tuaj. Ua ke tuaj mus tham ces tuaj mus txog ces hu ces tso uas Koob hu ces nws ho tawm plaws tuaj qhib qhov rooj no na. Ces ho tsom kiag teeb ua cas tsis yog Yaj Koob ib leeg ho muaj, tsis yog Koob ib leeg ho yog Yaj Koob lawv qab thiab ces nws txawm muab qhov rooj kaw nkaus, muab qhov rooj kaw nkaus nrov poog ib lo lus tsis hais li na. Ces muab qhov rooj kaw tas ces mam li hais tias, Koob, koj rov qab mus tsev es tag kis koj tuaj wb mam li muaj dab tsi wb mam tham os no. Ces tus Koob ntawd txawm teb hais tias, Kuv twb tsis tau ua cas rau koj, koj muab kuv qhov rooj kaw li no no. Ces nws paub hais tias Yaj Koob mus thiab ces nws ntxub Yaj Koob heev no. Ces nws cia li hais tias, Koj kav tsij mus pw os, kuv mus pw lawm no. Ces hais li cas los nws tsis teb lawm na, cia li khiav pais pw lawm xwb no. Ces Koob txawm hais rau uas Yaj Koob hais tias, Cas ua ntawd ne yom? No ces Yaj Koob txawm teb hais tias, Tej zaum nws ntxub ntxub kuv es nws ntshai kuv xwb, nws ntshai kuv xwb es nws thiaj li khiav mus pw xwb ces kuv ua ntej mus tsev lawm ces koj mam lawv qab los no na. Ces Koob txawm tias, Nws twb ua ntawd ces kav tsij nws pw nws wb mus tsev tso, lwm hmo kuv xav tuaj los mam tuaj dua no na. Ces tus ob niag los ces Yaj Koob txawm nug hais tias, Koob, koj ua li koj puas nyiam thiab koj puas xav yuav, puas txaus siab yuav no na? Ces Koob txawm teb Yaj Koob hais tias, Qhov niag nyiam mas kuv yeej tsis tshua nyiam pes tsawg, tab sis mas nws ho nyiam nyiam kuv thiab kuv los ib ntus no kawm kawm ntawv ces tsis khoom mus yos hluas nkauj deb thiab ces kuv lam tuaj tham nws ua si xwb no na. Ces Koob los yeej muaj ib tug hluas nkauj nyob deb tseem tsawv thiab no, ces ob niag yeej ua nkauj nraug thiab ces nws yeej muaj hluas nkauj thiab no. Ces Yaj Koob txawm tias, Los, yog li ntawd koj lam yos xwb, koj tsis yuav los koj yuav yuav mas no. Ces nws tias, Ntshe kuv lam yos xwb, ntshe kuv ho yuav tsis yuav ho, ntshe yuav tsis yuav vim rau qhov kuv nyiam tsis tshua tas siab na no. Thiab tsis tas li ntawd los nws ua li no ces zoo li ntshe nws yog ib tug neeg siab luv luv thiab nws neeg tsis txawj hais lus, tsam kuv yuav tau xyov puas yuav hlub kuv a no. Ces Yaj Koob txawm tias, Yog muab xav los mus mas ntshe ntxim tias yog ib tug neeg siab luv heev thiab no, vim rau qhov nws tsis txawj hais lus na. Tus neeg nws tsis nyiam ces nws tseem yuav cem dab cem tuag lauj, hais li cas los muaj no na. Ho tus nws nyiam ces nws thiaj li xav hais zoo xwb, nws thiaj xav nrog tham no. Yog tus nws nyiam ces nws thiaj hais zoo zoo rau xwb no na. Ces ntshe xyov tes nws lub siab puas zoo, koj nyiam los ho yuav, tsis nyiam los kuj tsis yuav los kav chawj no na. Ces ob niag tham tham li no los lawm na, ces hmo tom qab ces Koob txawm tsis niam mus thiab, ces Yaj Koob txawm rov qab mus tham. Ces mus txog ces noj hmo tas, Paj Suab noj hmo tas ces tsis tau pw ces txawm nqa choj niam dej tuaj mus txhuam hniav nraum zoov. Ces Yaj Koob txawm mus txog no Yaj Koob txawm mus hu ib nyuag lo los yog mus hais ib nyuag lo, sawv kiag ntawm nws ib sab mus hais ib nyuag lo hais tias, Koj txhuam hniav tas, koj nrog kuv tham ua si wb tso dai tiag yom no. Ces nws cia li tsis txhuam hniav ces nws cia li muab tshob dej tib ntov rau Yaj Koob no, tib ntov rau Yaj Koob ces tias, Ntuj, li neeg dab tuag tag npaum li koj ko pheej yuav tuaj tham kuv dab tsi os? Kuv ntxub dhau heev os, kuv muaj kuv ib tug hluas nraug lawm os. Nws yeej hais kiag li no rau Yaj Koob no, tab sis Yaj Koob yeej paub tias tej zaum nws cia siab rau Koob no ntag ces Yaj Koob txawm hais tias, Tsis nyiam kuv kuj ua zoo hais los pob. Kuv no twb tuaj tham koj, kuv twb tsis tau ua li cas rau koj, twb tsis tau nrhiav kev phom sij rau koj, muab koj mos ub li no, li ub li no, kuv twb tsis tau ua li cas. Ces koj niam ua siab phem ua luaj, niam ntov dej rau kuv ntsej muag tsho ntub tag. Koj siab tsis zoo rau kuv, muaj ib hnub twg koj yuav tsum khuv xim niag neeg zoo li kuv no xwb mas no. Ces nws txawm khiav mus hauv tsev lawm ces nws cem ob peb los hais tias kom kav tsij khiav mus, yog tsis khiav ces nws mam nqa dej tuaj ntov dua no na. Ces Yaj Koob txawm cia li khiav los tsev lawm. Ces ub, tom qab no ces Koob ho mus tham tham thiab ces ho muaj ib nyuag plab me nyuam lawm lauj. Muaj ib nyuag plab me nyuam ces ub, Koob lawv yog neeg muaj nyiaj ces lawv tso xov mus rau Koob seb Koob yuav yuav los tsis yuav no ces lawv tso xov mus rau Koob ces Koob hnov dheev xwb. Ces Koob yeej hais kiag Koob niam Koob txiv hais tias Koob tsis yuav, Koob lam yos xwb Koob tsis yuav no na. Ces li cas los Koob tsis kam yuav li. Ces Koob hais li no xwb ces lawv niam lawv txiv los lawv yeej yog neeg muaj nyiaj thiab. Ces lawv cia nqa kiag nyiaj tuaj mus kho lawm ntag na thaum no, nqa kiag nyiaj tuaj mus kho. Ces thaum muaj me nyuam uas pib muaj los kuj tsis qhia thiab ces twb tos tos zoo li muaj ob hlis rau peb hlis plab pib zais tsawv ntawd ces mam li qhia xwb ces me nyuam loj lawm thiab ces tsis pom qab ua cas lauj ces lawv nqa nyiaj tuaj kho. Ces ub, lawv tuaj kho lawm lauj. Ces thaum no nws quaj quaj npau npau nws taws tag los nws lub cev tsis zoo li qhov qub lawm. Ces thaum no ces nws mam li zaum tsaws xav hais tias cas yuav tsis lam tham Koob es seb Koob hlub tiag los dag no na. Ces thaum no nws muaj ib nyuag plab me nyuam lawm lauj, ces nws paub tias tej zaum Koob lawv txom nyem ces mam ua zoo zoo rau Koob seb Koob, ua zoo zoo rau Yaj Koob seb Yaj Koob puas yuav no na. Koob tsis yuav lawm ces ua zoo rau Yaj Koob seb Yaj Koob puas rov qab tuaj tham nws no na. Ces thaum no ces nws ho rov qab pib ntxias lauj, pom uas Yaj Koob mus kawm ntawv, Yaj Koob mus kwv dej, mus da dej, mus ub mus no ces pheej mus nyob rau tej tog kev tom. Pom ces pheej hais kom Yaj Koob tos, yuav nrog Yaj Koob ua ke no. Ces thaum no ib nyuag plab me nyuam zais ces tsawv ces Yaj Koob los twb paub lawm thiab ces tu tu Yaj Koob siab lauj. Ces thaum no Yaj Koob yeej tsis mus thab tsis mus yos kiag li ntag na. Ces muaj li ib nyuag as thiv los yog tau xya nyuag hnub nws kawm ntawv txog caij so nws yuav rov qab los tsev ntawd. Ces yam no Yaj Koob nws ho xub lawb los yog ho xub ua ntej los mus tsev. Ces los txog ces nws ho yuav los mus rau pem nws lub zos los yog lawv tsev pem no no na. Ces nws ho tsis tau los ces cov phooj cov ywg ob peb leeg ob peb tug ces lawv kuj yuav los thiab no ces Yaj Koob txawm xub ua ntej tawm pem tsev kawm los mus rau nram tsev nram no ces kom nws nyob nram no tos rau lawv los tso mam li ho los na. Nws xub lawb lawm ces kom nws nyob nram no tos no. Ces thaum no ces Paj Suab pom nws los yog tu tu nra tas nws ho nyob mlos zoo li peb uas cov phooj ywg sawv daws tsuas tau nra yuav los tsev tab sis txawm tos cov phooj ywg ces ho mus zaum rau tej niag maum kaum tsev os, tej qhov duab ntxoov lam cua tej ntawd los tos phooj tos ywg na yom. Ces Paj Suab pom ces Paj Suab txawm nug hais tias, koj puas mus tsev os hnub no na? Nej txog caij so lawm koj puas mus tsev? Ces Yaj Koob txawm tias, kuv mus hos, kuv twb tuaj tau ob peb as thiv no lawm ces ntshe kuv yuav rov qab mus tsev. Kuv yuav mus tsev mus nrhiav seb puas tau me ntsis zaub tuaj mus noj kawm ntawv, kuv thiaj tau zaub noj kawm ntawv thiab yuav mus ev nyuag qho txhuv tuaj mus thiaj tau noj, vim txhuv tas txhuv los tas lawm thiab, ces kuv yuav rov qab mus tsev no na. Ces nws txawm teb, Paj Suab txawm teb hais tias yog li ces kuv nrog koj mus pem nej thiab yog no ces Yaj Koob kuj tsis yog neeg siab phem ces nws kuj tsis hais li cas thiab, nws txawm tias mus los mus mas tsuav koj xav mus ces koj txawm tuaj peb mus no. Nws txawm tias yog li ntawd ces tos kuv tus nra tuaj peb mam mus no na. Ces Paj Suab txawm khiav rau tom tsev ces nws tus nra tsuag tsuag ces tuaj txog ntua ces ub, cia li yuav kom Yaj Koob nws cia li los tsev xwb. Lawv kom ob niag ua ntej, lawv cov mas lawv qab los no na, lawv cov mas lawv qab los caum, ob niag kav tsij ua ntej no na. Ces Yaj Koob tsis kam ces Yaj Koob tias ab, li cas los kuv yuav tos phooj tos ywg tso, yog wb cia li mus ua ntej mas peb twb sib teem pem tsev kawm lawm. Yog wb cia li ua ntej ntshe cov phooj ywg lawv yuav xav xav luag wb los yog lawv yuav xav li cas rau wb, ces kuv tsis kam, li cas los yuav tos tso no ces hais li cas los ntshe Yaj Koob yeej tsis los li, hais li cas los tsis los li no na. Ces kam kam ces nws tsis pom qab ua cas ces nws kuj tau tos thiab, ces tos tos cov phooj ywg los tas ces yuav los tsev ces lawv sawv daws ob peb tug phooj ywg ho ua ntej los thiab, nim no Paj Suab ho nrog Yaj Koob los thiab ces los dhau plaws lawv lub zos loj ntawd los mus ces kuj yog los taw thiab xwb, thaum ntawd kev tsheb tsis tau txog thiab no ces los ces tsis pub Yaj Koob caum lawv cov uas phooj ywg ua ntej na, tseev kom ob niag mas lawv pab xwb no ces Yaj Koob yuav pib huam ntej ces pheej nthos ti tso ntawd no na. Ces ob, Yaj Koob xav tias cas ua li no ne, ntshe yog nws yuav yus pob, cas mus txog pem tsev tso yuav yus no ces Yaj Koob ua li cas los tsis pom qab hais li cas ces nws tsuas pheej hais tias koj txhob ua li ko rau kuv txaj muag, kuv ua ntej los kuj kav chawj koj kuj maj mam lawv qab xwb pob no ces Paj Suab yeej tias ab, maj mam ua ke ho wb ua ke xwb ho no. Ces thaum no ces nws ua txuj nyiam nyiam ntag, ces xav hais tias ntshe Yaj Koob txom nyem ces nws muaj me nyuam lawm los yav tag los Yaj Koob twb nyiam nyiam ces nws yuav muab caum li no ua li no seb Yaj Koob puas nyiam nws seb puas yuav nws no ntag na. Ces thaum luag nyiam nyiam yus, yus ua zoo rau luag, ua zoo rau yus, yus ho tsis yuav ces tam no yus ho rov qab ua zoo rau luag ces luag tu siab lawm no ib tsoom phooj ywg. Ces ob niag los mus ces yuav txog zos na, yuav txog zos ces txog ntawm ntug zos ces Yaj Koob paub tias ab, mus txog pem tsev ces tsam ib ntsis no nws cia li lawv kuv qab los mus yuav kuv, zoo li no yus tsis tas siab kiag li no ces thaum di zoo li nws txawm hais tias ab, sab sab li ces wb so ib pliag tso no thiab ces muaj ib nyuag plab me nyuam thiab ces pem lawv zos los muaj qhov niag nce toj tseem tsawv thiab no ces plab me nyuam ces mus mus ces mus ntev ces kuj txog siav mus tsis tau thiab kuj kom so. Thaum chiv thawj ces Yaj Koob kuj tos thiab tab sis mas txog ntawm ntug zos no ces kom so, cov phooj ywg mus cov phooj ywg ob niag so ib pliag mam mus. Yaj Koob paub tias ab, cov phooj ywg lawm tas lawm ho tshuav yus so tos nws no ntshe yuav tsis khwm thiab tsis zoo saib kiag, luag yuav luag luag yus thiab luag yuav xav li cas rau yus no ces Yaj Koob txawm tias yog koj yuav so los koj so ces kuv ua ntej no na. Ces nws hais li cas los Yaj Koob yuav tsis tos ces Yaj Koob yeej tsis tos li ces Yaj Koob txawm cia li sawv tsees tham tos nws rau siab ntso los yeej tsis hais ib lo lus hais tias ib ntsis los txog pem no ces los tsev os no na, yeej tsis hais li no thiab. Vim rau qhov tias lub zos ntawd los yeej muaj uas Paj Suab lawv ob peb yig uas muaj kwv tij nyob rau Yaj Koob lawv lub zos ntawd thiab no. Ces yeej muaj cov kwv tij thiab ces nws yeej tsis hais ib lo tias ib ntsis koj los txog pem no ces los cuav zos peb os no, Yaj Koob yeej tsis hais li no ces tub ntshuv los lawm xwb. Ces nws kuj tsis pom qab ua cas ces nws kuj cia li los lawv Yaj Koob qab los mus ua tom nws cov kwv tij lawm thiab no. Ces txog lub caij rov qab kawm ntawv ces Yaj Koob es ho rov qab tuaj mus ces Yaj Koob npaj tau khoom xwb ces nws twb los tod los rau tom Yaj Koob lawv tsev tom no na, ces yuav kom ob niag ua ntej no ces Yaj Koob yeej tsis kam li thiab no. Thaum no Yaj Koob yeej tsis chim rau nws lawm. Ces txawm ua ke nws tham lus rau Yaj Koob los Yaj Koob yeej tsis tshua tham, ces tham li cas ces Yaj Koob tsuas teb li ntawd xwb, ho yog tas li ntawd ces Yaj Koob yeej tsis tham lus rau li no. Ces nws hais lus mos lus zoo li cas los Yaj Kub yeej tsis quav ntsej li no. Yaj Kub mas yog ib tug neeg uas siab ntev ntev, hais lus sib ntshav maj mam hais ntawd no na. Ces thaum no ntshe mam li pom Yaj Koob qhov zoo los yog ua cas, ces Yaj Koob twb tu siab lawm thiab no na. Ces mus txog rau nram nroog ces Yaj Koob yeej los tsis hais dab tsi, cia li khiav mus nyob uas lub tsev Yaj Koob nyob nyob, Yaj Koob lawv niam hlob nws mus nyob ntawd xwb xwb ces tom qab ntawd ces nws paub hais tias ntshe Yaj Koob tu siab lawm lauj, nws ua zoo npaum cas los Yaj Koob tsis nyiam nws lawm tiag, ntshe nws muaj ib plab me nyuam lawm, yav tag tau cem mob dhau lawm ces nws ua ib siab tsis yuav lawm. Ces nws mam li ua ib siab tsis tawb tsis thab Yaj Koob ntxiv lawm no na. Ces ho muaj ib tug uas yog Yaj Koob lawv cov kwv tij ntawd thiab, ces ho nyob deb uas lawv ntawd me ntsis, kuj yog ib lub zos dua pem roob lawm thiab, ces tus ntawd mam ho tuaj tham. Tus ntawd ces kuj yog ib tug ua nraug laus thiab, hom neeg uas zoo li tsis tshua xis neeg ntawd thiab no na. Ces nws ntawd mam ho tuaj tham ncaj. Ces niag ntawd mam li ho tuaj yuav tau mus nyob tau ob nyuag xyoo xwb, ces niag ntawd ho yog ib tug neeg liam liam quav quav nees thiab lauj, tsis niam tsheej chim tsis niam zoo kiag thiab, ces nws uv tsis tau ntev tsis tau lauj. Nws uv ntev mus ntshe tsam ib hnub twg yuav muab nws ntaus muab nws ua cas thiab no na. Ces cov neeg quav nees thiab thaum vwm nees ces lawv kuj npav lub ntaus thiab lub tua thiab ncaws hluas nkaus xwb ces txiv tsis tau qhov no. Ces nws kuj ua ib siab tuaj rov qab tuaj mus hais nws niam nws txiv, Paj Suab niam Paj Suab txiv, nws rov qab tuaj mus hais kom mus muab nws nrauj no na. Ces thaum no ces nws niam nws txiv saib ces ub, Paj Suab txiv, niag txiv ntawd muab ntaus dhau thiab tsim txom ua neeg tsis xav ua noj ces txiv yeej tsis muaj ib lub mov nrog luag noj li no na. Ces thaum no nws nrauj rov qab los thiab lauj, nrauj rov qab los ces nyiaj txaj muag heev rau Yaj Koob lawm os. Ces nws ua lub neej uas lwj siab ntsuav muaj me nyuam tsaub ib tom los mus ua neej ib zaug tseem rov qab los thiab no na. Ces tom qab no nws ho rov qab nyob nyob rov qab tham tau ib tug niag ho hnub nyoog ntshe yog 30 xyoo lawm mas twb yog yam qhov hluas kawg na. Ces mam li tus ntawd mam ho yuav mus ces ub kuj tsis yog ib tug neeg zoo thiab no na, kuj yog ib tug neeg uas quav nees tsis txawv thiab no thiab. Ces Yaj Koob nws mam li kawm kawm ntawv ces mam li tham tau ib tug hluas nkauj no na, ces nws mam li ho yuav lawm. Yuav ces mus ntsib Yaj Koob es txawm rov qab mus nram lawv niam hlob uas ntawd ces kawm kawm ntawv ntawd ces Yaj Koob es txog kawm txog mos plaub xwb ces Yaj Koob ho ua ib siab tsis kawm lawm vim txom txom nyem thiab niam txiv los txom nyem ces ua ib siab tsis kawm yuav rov qab los pab niam pab txiv no na. Ces Yaj Koob ho tawm los tab sis mas Yaj Koob los yuav poj niam tag rov qab mus ces txawm mus pom, ces tuaj mus kwv dej rau tom kwj ha ces Yaj Koob es txawm nqa lub thoob mus kwv dej ces txawm mus ncaj ces hais rau Yaj Koob hais tias, Cas yuav khuv xim koj ua luaj, yav ntuj nram ntej koj nyiam nyiam kuv, kuv ho tsis nyiam koj. Khwv lam thaum ntawd kuv lam txhob ua qhov niag phem rau koj, ntov dej rau koj los yog cem tej lus phem sawv tom lwj sawv tom tuag rau koj. Yog kuv txhob muab cov lus ntawd hais rau koj ne, koj puas kam yuav kuv rau ntu ntawd lawm no na? Ces Yaj Koob kuj ua zoo teb hais tias, Thaum ntawd kuv yeej nyiam nyiam koj, kuv thiaj pheej tuaj ntoj tuaj thuv ua luaj. Tiam sis koj tsis nyiam kuv los koj kuj tsis ua zoo hais, koj muab kuv cem cem rau qhov ploj qhov tuag li ub li no rau kuv, kuv thiaj tu siab nrho lawm. Yog koj txhob muaj cov lus no los mus cem kuv ces kuv yeej yuav kawg, kuv yeej txaus siab kawg, tab sis mas koj yeej tsis cem kuv li no, lawv tsis yuav koj los kuv yeej yuav, tab sis mas koj tsis cem kuv no kuv twb tu siab lawm no na. Ces peb ua neeg nyob ces yog hais tias tus hluas nkauj ntawd siab tsis zoo, nws muab lus phem cem ua ntej ces koj tseem rov qab lav npaum cas los luag yeej tu siab lawm no na. Ces Paj Suab tham tham li ntawd rau nws ces Yaj Koob los kuj teb li ntawd rau thiab ces Yaj Koob cia li daus dej tsuag tsuag fab fo puv nkaus ob lub niag thoob ces txawm kwv kiag los lawm. Ces Paj Suab thab niam tos Paj Suab ces vim rau qhov tias nyias muaj nyias txij nkawm ces txaj muag tsam zej zog pom ces ho muaj plaub muaj ntug thiab no na ces Yaj Koob cia li nthos nkaus lub thoob khiav los lawm. Ces Yaj Koob thiaj los ua ib siab los mus hlub poj niam ces Yaj Koob ho yog ib tug neeg muaj peev xwm ua liaj ua teb, yuav kom muaj nyiaj tsheb loj nrog luag tej tsis muaj tab sis nws yeej yog ib tug neeg muaj liaj a ntau, yog ib tsev neeg uas siab ntev, nws yog ib tug neeg siab zoo txawj hais lus, txawj hlub poj hlub sev ces Paj Suab ces nco thiab khuv xim tsis paub txawj tag no na. Ces Paj Suab thiab uas Yaj Koob nkawd txoj kev nkauj nraug ces los xaus txij li no xwb. Ces ho mam li piav dua rau ib txog uas Yaj Koob es nws ho tham tau ib tug hluas nkauj siab zoo siab dawb, tiam sis ho raug luag zij lawm, Yaj Koob ho tsis tau. Lub neej tom ntej qhov phem qhov zoo li cas no los kuv mam ho muab piav dua tuaj rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob es peb sawv daws mloog Paj Suab thiab Yaj Koob nkawd kev nkauj nraug uas Paj Suab tsis hlub tsis nyiam los tso tseg li no xwb. Ces hais rau peb ib tsoom me tub ntxhais hluas niaj hnub tam sim no tab tom yuav sib sau ua txij ua nkawm los yog yus yog ib tug ntxhais hluas nkauj tus hluas nraug twg dab tuag, yus tsis nyiam yus tsis tshua txaus siab yuav los kuj ua zoo hais. Yus kuj tsis txhob cem tsis txhob ntiab tsam ib hnub twg yus tig khuv xim no na mog. Yus ho ua ib tug neeg ua neeg siab zoo, koj txawm dab tuag txawm tsawv ho tsis zoo nkauj pes tsawg los koj yog ib tug txawj txawj hais lus. Tus dab tuag tuaj koj tsis nyiam los koj txawj txawj hais lus rau ces nws yeej txawj txawj mus nrhiav tus zoo nraug tuaj mus tham koj no na. Tus zoo nraug tuaj txog ces tus zoo nraug tej zaum lawv kuj yuav nyiam koj no na, vim rau qhov tias yog tus dab tuag lawv tuaj tham koj, koj tsis txaus siab yuav tab sis koj txawj txawj hais lus rau ces nws yeej txawj txawj mus piav tias, o, tus hluas nkauj no mas nyob qhov no mas zoo nkauj kawg no. Lawv dab tuag ces lawv pom yus txawj txawj hais lus ces yeej zoo li zoo nkauj thiab no ces yus txawj hais lus ces nws txawj txawj mus piav qhia rau luag tias tus no mas txawj hais lus na, siab ntev kawg, kuv nyiam kawg tab sis mas nws ho tsis nyiam kuv. Koj ho zoo nraug ces koj ho mus tham seb nws puas nyiam koj mas no na. Ces yog ib tug hluas nkauj uas txawj hais lus lawm ces nws yeej yuav tsum muaj tus uas mus qhia tej tug zoo nraug tuaj yuav yus no na. Yog niag neeg phem phem, koj zoo zoo nkauj mus cas los koj lub siab tsis nyiam zoo lawm ces yam no lawv mus pom tom tej cov zoo zoo nraug ho tuaj mus pom koj lawv yim nyiam los lawv yuav nug rau cov uas nyob ib puag ncig cov ncaj tej tug hluas nraug koj tsis nyiam koj cem cem zoo li Yaj Koob no, Paj Suab thiab Yaj Koob, cem Yaj Koob no ces lawv yuav hais tias, o, tus hluas nkauj no zoo nkauj kawg ib yam, hauv nej zos no tus no kuv nyiam kawg xav yuav hov, pom zoo ua poj niam thiab siab pom ntev ne, pom txawj hais lus no na. Ces tus uas koj muab cem cem ntawd ces lawv yuav mus qhia rau tus zoo nraug, tus neeg uas koj nyiam koj xav yuav ntawd hais tias, o, npawg, ntshe koj zoo nraug lawv thiaj hais zoo rau koj xwb os, cov uas dab tuag zog zoo li peb tej no mus tham mas, o, nws yeej cem saib tsis taus peb kiag li na, yeej cem heev tsis txawj hais lus li, yeej tsis ua zoo, yam no hais yus tsis ua zoo ntiab yus li, yus mus tham mas cem li no li no li no xwb tiag, seb koj ho puas nyiam xwb no ces ua rau cov uas zoo nraug uas yus nyiam thiab cov uas lawv ho xav yuav yus ntawd, tus neeg uas lub neej zoo ntawd ces lawv yuav xoob teg hais tias ntshe yog li ko ces ntshe tsis lam zoo pes tsawg no na. Ces yus yog ib tug neeg zoo, ib tug neeg txawj hais lus, ces lawv yuav mus qhia tus neeg zoo nraug tuaj mus yuav koj, lawv yuav mus, tus neeg dab tuag yuav mus tham tus neeg muaj nyiaj tuaj mus tham yuav koj, lawv yuav mus qhia tus neeg siab ntev siab zoo siab dawb siab dav tuaj mus yuav koj no na. Lawv yuav mus qhia tias tus no mas siab zoo, nws tsis tshua zoo nkauj tab sis nws txawj txawj hais lus li no ntxim tias nej yog neeg muaj mas nej yuav tau mus mas ntshe nws yuav haj yam hlub nej. Tsis tas li no los nws yuav, nej ho zoo nraug mas nws yuav tau ntshe, nej yuav tau nws, nws yuav haj yam hlub nej thiab, mas nej niam nej txiv ntshe yuav tau chaw cia siab heev hos no ces yus yuav dab tuag tsawm tsawv los yeej yuav tau tus neeg zoo no na. Ces kuv tsuas tham los kev no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mloog ua kev lom zem nyob rau zaum no. Tom ntej no mus kuv mam ho piav ib txog uas ntawm Yaj Koob mus tham tau ib tug hluas nkauj siab dawb siab zoo rau nej mloog dua rau yav tom ntej no hlo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob es peb tau peb mam ho sib ntsib dua.